Kwɛstyɔn dɛn fɔ ansa. Kwɛstyɔn dɛn fɔ ansa. Una nɔ go pwɛl mi de. Bɔt wi de fos sɛns insay una stɔbɔn yes dɛn. Wi de fos sɛns insay una stɔbɔn yes dɛn. Pipul dɔn de aks, dɔn de aks, dɔn de aks, ɔlwez de aks. Tazmo Sleaze, yu na a blɔga ɔ yu na a atis? Aw lɔng a dɔn de tɔk dis na so mɛni ɛpisod dɛn dat Tazmo Sleaze na a blɔga. A stat wit blɔgin, bɔt ɔrijinali, mi na a atis, yu no. Bɔt a bikɔm a atis fɔ a vɛri lɔng tɛm bifo una no mi. Dɛn a bikɔm a blɔga. Ɛn wetin bikɔm mɔ intrɛstin, while becoming a blogger, Gɔd bin gɛt a intɛnshɔn fɔ mi, fɔ bi an aktivist, bikɔs i no se di kayn we i mek mi, ɛn, yu no, a kin ebul kɔmyuniket. A ɔlwez no se a gɛt gud kɔmyunikeshɔn skil. A ɔlwez no dat a go ebul kɔmyuniket wit pipul dɛn. A ɔlwez de tɛl mi dadi dis ɔlso. A se if a gɛt a chans, a go bi a gud kɔmyuniketɔ. There was a time we a bin de tray fɔ ɛnrol into the Sierra Leone Armed Force, di ami. A bin wan go na di kɔmyunikeshɔn, yu no, wing fɔ bi a kɔmyuniketɔ. So, ɔl a dɛstin fɔ mi fɔ kam na dis pej, fɔ bi an aktivist, wit, yu no, intwayn wit blɔgin. Blɔgin na in mek ɔltin pɔsibul. Fɔ sɔm ɔf una we nɔ kin wan ɔndastand, lɛ a mek una ɔndastand. Blɔgin na di platfɔm we gi Tazmo di spes fɔ bikɔm an aktivist ɛn fɔ bikɔm an atis, ɛn ivɛnchwali, wi nɔ no wetin Gɔd dɛstin. A gi una ɛgzampul. Di prɛsidɛnt na Ukraine, di prɛsidɛnt na Ukraine kɔrɛntli, we de fes dis kraysis, na bin a kɔmidian. A bin dɔn tɛl una dis. Yu no, in profɛshɔn na bin a kɔmidian. I nɔ bin ɛva wan bi a prɛsidɛnt, bɔt Gɔd bin gɛt sɔmtin dɛstin fɔ am. Naw i bikɔm a prɛsidɛnt. Naw yu go no se i ɔden ɛn na a blɛsɛd gay we fit fɔ lid dɛn pipul dɛn. If na wi Afrikan lida dɛn, we tek ples na wi kɔntri dɛn so, lɛk dɛn dɔn flay dɔn go na ɔda kɔntri. If na bin wi Afrikan lida dɛn, we de tek ples insay yu kɔntri, dɛn de bɔmbad una. Ɛn nɔ go gɛt man tinap sɛf na di kapital siti ɔ Cotton Tree, de tɔk se, "A de na tɔŋ, a de ol dɔŋ mi kɔntri, ɛn wi rɛdi fɔ fɛt ɛn day na ya." If na bin Afrikan man, i dɔn flay dɔn go na ɔda kɔntri. Bɔt frɔm a kɔmidian, yu no, i gɛt a lidaship insay am, ɛn sɔmtin we Gɔd dɔn blɛs, we ɔl a no se i ebul kɔmyuniket ɛn lid in pipul dɛn. Frɔm we di wa stat insay Ukraine, i tinap de ful fɔs. I nɔ de ayd insɛf. Sɔmtɛm i de kɔmɔt, i de vidiotep insɛf. I de ol in fon. Egen, blɔgin. Una gɛt fɔ ɔndastand wetin na di sayba. Dɛn gɛt fizikal wa, dɛn gɛt sayba wa. Wetin di prɛsidɛnt de du so? Nɔto nyuz kamɛra dɛn go tinap fɔ vidiotep am. I ol in yon fon, i de blɔg fɔ sho di wɔl wetin de go ɔn. In na a prɛsidɛnt, bɔt blɔgin gi am di platfɔm, di aksɛs fɔ kɔmyuniket to di wɔl. So way mek una kin lɛk fɔ nak Tazmo, we Tazmo de blɔg, Tazmo de tɛl una se na a atis, na a aktivist, et cetera. Una kɔnsist nɔmɔ di fashion ɔ yu na blɔga ba. Di Fritɔŋ meyɔ we wi gɛt na Fritɔŋ, ɔ wi meyɔ na Fritɔŋ, Mrs Aki-Sawyerr. Na in meyɔ, bɔt ɔl di tɛm i de blɔg. So yu go tɛl mi se na a blɔga, nɔto a meyɔ. Bɔt i de yuz di platfɔm, di aksɛs fɔ kɔmyuniket wit una. Mrs Fatima Bio, di First Lady, ɔlso de du am. Donald Trump bin de du am. Na bin a mejɔ blɔga. Ɔp to naw, na a blɔga. Bɔt dat nɔ min se nɔto a prɛsidɛnt. Na dis ful na in kin mɔna mi na Salon, we Salon man nɔ de tink bifo i tɔk ɔ bifo i tayp ɔ bifo i mek kɔmɛnt. Ɔlwez de fɛn we fɔ ridyus pɔsin dɔŋ bikɔs yu nɔ gɛt kɔmɔn sɛns fɔ sidɔm lɛ yu tink smɔl ɔf yu kwɛstyɔn dɛn. A biliv se we yu de na skul ɔ yu de na klas, na di sem ful tɔk ɔ arogant tɔk dɛn A nɔ no wetin na mek una nɔ kin mek prospect, una nɔ kin bi prospect. Na mek di big wan dɛn de tek advantej ɔf una te tide insay Salon, bikɔs di ful na in bɔku, di big ful kwɛstyɔn dɛn na dɛn bɔku, sɛnsibul tɔk nɔ de. Tumara bak, sɔmbɔdi go aks mi a kwɛstyɔn, "Tazmo Slaze, yu na a blogger ɔ a atist?" Pɔsin go aks mi bak. Aw lɔng wi go de pan dis? Na dis na in gi mi di platfɔm, di aksɛs fɔ du wetin a de du. If yu privilej tide, yu de wach mi, na di aksɛs dis. Bɔt mi nɔ de pe, mi nɔ de put mɔni na dɛn an fɔ impawa dɛn. Yu si, a de du am fɔ fri, na tɔp ɔp nɔmɔ mi de bay mi data. Bɔt a nɔ de pe mɔni fɔ se a wan lɛ mi matirial go ɔl ova kwikli, rapidly, as quick as possible. Nɔ. A de du am manually. Na mek a de pan rich to di nɔmba dɛn usay a dɔn de rich so. So a beg una, lɛ wi muv go fɔwɔd. Una nɔ no wetin Allah dɛstin fɔ mi. A go klem se mi na a atist, mi na a aktivist. Bɔt a nɔ no wetin Allah dɛstin tumara. Una jɔs de nɔmɔ fɔ de tray fɔ klasifay. Pipul dɛn gɛt difrɛn atribyut. If yu gɛt onli wan singul atribyut, yu na a felyɔ, yu na a west na sosayti. If pɔsin nɔ wan de tɛl yu dan de, Tazmo Slaze go tɛl yu tide. If yu gɛt onli wan atribyut, ɔ yu nɔ gɛt ɛni atribyut, no talɛnt, no natin, yu na a west na sosayti. Bikɔs yu talɛnt de gi yu mɔni. Pipul dɛn de mek mɔni, dɛn bikɔm wɛlti awt ɔf dɛn talɛnt. Nɔ giv ɔp in wetin Allah blɛs yu pan. Yu kin fala so mɛni tin dɛn na di wɔl. At the end of the day, we yu ol bak, yu nɔ go api bikɔs way? We yu sidɔm, yu tɔk to yu pikin dɛn, yu granpikin dɛn, yu go bigin se, "O, a bin lɛk myuzik, bɔt a nɔ bin ebul go ɔl di we. A bin lɛk fɔ du dis, ɔ ple piano, a nɔ bin ebul go ɔl di we. A bin lɛk fɔ dans, bɔt a nɔ bin ebul go ɔl di we." Bikɔs way? Sɔntin distrakt yu nɔ fɔ go ɔl di we. Yu go ɛva bi api wit yusɛf? Una kɔmɔt biɛn Tazmo, bo. Tazmo de du wetin de mek am api. Yu fɛn yu yon sɔs ɔf apinɛs. Mi, na mi yon talɛnt na in a de push yu ɛvride fɔ sɔksid bikɔs a biliv in am. Ɛnitin we dɛn tich yu na di chɔch ɔ di mɔsk, it's all about belief. Yu gɛt fɔ biliv in wetin yu de du. Yu gɛt fɔ biliv in wetin yu de wɔship. Yu gɛt fɔ biliv in yusɛf. If yu nɔ biliv in wetin yu de abawt, yu na a west. Jɔs day wantɛm. Bikɔs yu nɔ go sɔksid pan natin wetin yu de du bikɔs yu nɔ biliv. Na in mek sɔm man kin aks mi, "Tazmo Slaze, yu na a prɔfɛt?" Bikɔs di we we a kin tɔk, a nɔ nid fɔ rayt sɔntin dɔŋ fɔ tɔk sɛns to una, bɔt a nɔ wan tek dis rol ya yet. A nɔ rɛdi yet tumɔch fɔ dis rol. If na fɔ tɔk sɛns ɛn chenj una ɛn tich una, kriet impakt lɛkchɔ dɛn, rili, if a rɛdi fɔ una, Salon go muv. Salon go muv. Bɔt a de du am smɔl smɔl. A tɛl una se a de tray fɔ entwine wit una in every aspect of life. Religious, entertainment, comedy, yu no, news, name it. Te tide dɛn de aks mi big ful kwɛstyɔn dɛn. We dis man de tray fɔ entwine wit ɔlman in ɛvri aspɛkt in layf. So imajin if a dɔn tɔch sol dɛn, sol dɛn de wit mi. Udat go ebul stɔp mi muvmɛnt? Ɛn fɔ sɔm ɔf una we nɔ ɔndastand dis, wi de na di nyu dijital wɔl. Una tink se wi de ple arawnd, wi de du tin dɛn na di midia, na fɔ natin. Na di nyu tɛknɔlɔjikal wɔl wi de liv so. Egen, lɛ a ɛmfasayz abawt dis sayba wa we dɛn kin tɔk, we una nɔ kin ɔndastand di siriɔsnɛs. Sayba wa, at tayms, i kin wɔs dan di fizikal wa bikɔs dɛn kin pɔtre imej dɛn, wɛda na fɔls ɔ i rial. Na anɔda we fɔ kɔntrol, yu no, pipul dɛn tɔt dɛn, aydia dɛn, fɔ muv pipul dɛn. Ɔl wetin de go ɔn insay Ukraine rayt naw, ɔlso sayba wa de tek ples. Na di abiliti ɔf di midia. Si, sɔm ɔf una, una nɔ go skul, una nɔ gɛt ɛni sɛns fɔ kɔmpit wit Tazmo. Mi, wetin a de du so, wetin a de tɔk, a bikɔm grounded, a bikɔm educated in mass communication. Na in mek a no wetin a de tɔk. A nɔ jɔs kam ya fɔ de tɔk big ful tɔk lɛk una. A bikɔm grounded in mi fil. Mi na a mass communication student, specialized in public relation. Na dis na mi pɔpɔs, di midia. redio, TV, ɛnitin kɔnsist to di midia, na Tazmo Sleaze in fil, bikɔs na dat a stɔdi. So if wi de tɔk ɔf kɔmpitɛnsi, yu nɔ de de. If wi de tɔk ɔf kridɛnshal, wɛda dɛn gɛt kridɛnshal fɔ du wetin dɛn de du so na di midia, yu nɔ de de. Bɔt way mek yu lɛk fɔ nak mi de? Way mek yu lɛk fɔ nak mi de? Yu nɔ de de. If dɛn bin se nɔmɔ fɔ kwalifikeshɔns ɛn ɔl dɛn tin de, most ɔf una, una nɔ kwalifay fɔ kam na di midia ɛvride ɛn de du wetin a de du so. So na in mek sɔmtɛm una kin, yu no, misɔndastand unasɛf ɔ kɔnfyus unasɛf. Bikɔs wan minit we yu si mi as an activist, dɛn yu si mi as an artist, yu kin dɔn fɔl in lɔv wit di wan, yu nɔ kin mek lɛ a go di ɔda say. Wɛl, I'm multi-talented. If i at yu, go polis. Tɔk to Gɔd. Yu no, bɔt na Gɔd na in put am pan mi. I de insay mi. Nɔto yu de kam pul am pan mi. Yɛ. So, i kemɔt na mi dat, to mi, dis na a waste of time. Fɔ ɔlwez de kam ya, de sidɔm, fɔ bi expressionate, de tich una di besik. De tray fɔ tich una di besik. Na waste of time. A gɛt bɛtɛ tin dɛn fɔ du. Yu no? At times we a kin dɔn ɛntaten una, a gɛt ɔda tin dɛn na mi maynd fɔ kam wit siriɔsnɛs ɛn tich una sɔntin ɔ tɛl una bɔt sɔntin we siriɔs bɔt di wɔl. A de on a mission. So una de west mi tɛm. Yu na a blɔga, yu na a atist, bikɔs yu nɔ wan promot mi te tide, na in mek. Yu nɔ wan promot di atist pat ɔf mi. Na in mek yu de kɔnfyus yusɛf. Ɛn yu no se a gud pas di wan dɛn we yu no. Yu no, yu nɔ go ebul dinay dat. Yu go jɔs no Tazmo nɔ mek a nem yet. Bɔt a dɔn mek print. Yu no, a dɔn lɛf a print ɔlrɛdi. Ɛn mɔ print dɛn go kɔntinyu fɔ bi lɛf. Yu de tɔk se Tazmo, dɛn nɔ sabi mi. Wɛl, mi, mi tɔŋ dɛn sabi mi. A bin tink se dɛn nɔ sabi mi na Fritɔŋ. Usay yu de? Bɔt rayt naw, if mi ɛn yu waka insay Fritɔŋ, dɛn sabi mi pas yu. Na ɛvri kɔna. Una we kin tɔk se dɛn nɔ sabi Tazmo. If mi ɛn yu waka na yu Fritɔŋ, usay yu de so, ɛvri kɔna we wi pas, dɛn de ala Tazmo. Bɔt yu, dɛn nɔ go sabi yu. Dɛn tɔk se ɔp to naw, Salon nɔ sabi mi. Yu mad? Bɔt nɔto dat wi gladi fɔ. Nɔto di sabi de mek a ankshɔs ɔ fil lɛk se mi na a sɛlɛbriti. Wi de tɔk ɔf impakt, wi wan kapitalayz, wi wan mek dis a biznɛs, wi wan gro, wi wan si mɔni, wi wan ple wit mɔni, wi wan travul, wi wan du tin dɛn, wi wan put Salon to di map. Mebi sɔm ɔf una, una no se dis bɔy, i gɛt di chans, i go liv big. Mebi na dat semɔ na yu. Yu no se yu gɛt talɛnt, bɔt yu nɔ wan si mi liv big. Yu nɔ wan si mi liv big. Bɔt di Nigerians dɛn wan si dɛnsɛf liv big. Di Ghanaians dɛn wan si dɛnsɛf liv big. And the wealth dey shared among righteous people. Bɔt wi stil de pan, yu no. Emona bo, emona. So Salon, a go lɛf una, yu no, a nɔ blem una. Na di sɛlɛbriti dɛn we kin kam bak na di midia we big ful. Bikɔs dɛn nɔ de tɔk ɛni sɛns. Ɛn wetin a dɔn ɔndastand, most ɔf dɛn fɔlowa dɛn, na fɔ lɛ nɔmɔ dɛn go, dɛn si dɛn atist we dɛn lɛk, dɛn se, "O, na wi atist dis de tɔk o." Dɛn nɔ de lisin to wetin di atist de tɔk, if i mek sɛns ɔ nɔt. Dɛn go jɔs de kɔmɛnt, "Oh, we love you, we do this, we do that." Na dat. Bɔt dɛn nɔ de rili lisin to if wetin dɛn pɔsin de tɔk, i mek sɛns. Bɔt we yu lisin to Tazmo, bay di tɛm yu dɔn fɔ lisin to Tazmo, yu de no se dis gay, yu no, na sɔmtin ɛls. Yu no, na sɔmtin ɛls. Ivin mi, a kin lisin to misɛf. Na dis una nid fɔ no. Ɛvri tɛm a dɔn du an ɛpisod, a de lisin to misɛf. A kin ɛnjɔy misɛf. A kin ivin laf at we a de wach misɛf, di tin dɛn we a de se we fɔni. A de laf at mi yon sɛf. So if dat de tek ples, a no se di wɔl de aksɛpt wetin a dɔn du. Bikɔs a de ɛnjɔy misɛf. Yɛ? So lan fɔ ɛnjɔy yusɛf. Mebi natin nɔ go mek yu baw. Mebi yu go ɔlwez kɔntinyu fɔ du wetin yu de du, jɔs lɛk Tazmo. Natin nɔ de mek yu baw. Natin nɔ de mek yu sɔrɛnda. Yu nɔ de wach man fes. Yu nɔ de lisin sɛf to di vɔys. Mi, a gɛt pipul dɛn we de pas ɔp ɛn dɔŋ ɛvride. Bɔt we a rɛdi fɔ go layv, a nɔ kɔnsan udat de pas, udat tinap, udat de lisin, us neba ɔ us dis. A de ɔn mi wok. A de na mi yon wɔl. So lan fɔ de na yu yon wɔl ɛn du yu yon tin. Lɛ Gɔd blɛs una ɛn wi go tɔk leta. Hopefully tomorrow.